segnalare, la mia colpa lori, guardiani, Bastardi! Bastardi! La prima parte del gruppo, visto che non era scandaloso. Addirittura Ferrari. Sì.